Достар, сіздермен бірге қазақ баласы. Достар, бүгінгі видеода мен аваны қалай жасау керек екенін үйрететін боламын. Ол үшін сіздерге ең алдымен Pixel Love керек болады. Және ол үшін кіреміз. И мынаны екі рет бұлай түртсек, осында шығу керек. Сосын мына жерге мысалы қазақ баласы дейміз, достар. Қазақ палат деп жазсаң көзі осындай. Вот. И так, одан кейін бұл жақтан емес. А. Мына А деген әріпті көріп тұрған жоқсыз, соны басамыз. И одан кейін так. А, мына жерде фонт деген бар, соны басамыз. Фонт деген басамыз. И таңдаймыз мысалы. Жайт, но. Осылай таңдалады. Одан кейін бізде мына жақта сезе деген болады. И осымен кішкене былай дәуірте береміз, осылай дәуірдеміз, достар. Осы нормасы, иә, жетпейтіміз. Одан кейін color деген бар, достар, color деген басамыз. Түсін таңдаймыз, мысалы мен ан таңдаймын. Окей, деп басамыз. Одан кейін ең соңына жылжытып, міне, әжіпті Reflection басындай деген бар. Міне, аты деген әріп Reflection басындай. Одан кейін қосамыз. И біз сіздерден астында көлеңкесі сондай несі пайда болу керек. Көлеңке ма, білмеймін, онда емес. Одан кейін Trader Shadow деген бар. Міне, былай осыны қосамыз. Одан кейін бұл әрине көлеңкесі, оны сіз енді мен қара қылам ба, білмеймін, енді өзіңіз қалағандарыңыз істейсіздер. Мысалы мен жай қара қылам. Одан кейін 3D текст деген бар, соны қоссаңыздар сіздерде осындай болу керек. Мынан бастаңыздар, мынандай болып кетеді, басты шулмаңыздар, осылай болады. одан кейін достар, бізде мына 3D ротация деген бар, осыны бастаңыздар. Мынан былай жоғары қаратамыз кішкене. И ай, жаңа бұруға болады. Но мен ой, ештеңе істемеймін. Так. И оп, достар. Енді өздеріңіз білесіздер. Одан кейін осы мына антиспеміз. Ау. Одан кейін эмбос деген бар. Эмбосты басамыз, және оны былай қосқанда сіздерде дәл осындай болады. Одан кейін inner shadow деген бар. Inner shadow-ды қосамыз. И ол да көлеңке сияқты бірдеңе. Мысалы мен сарыны таңдаймын, инандай болады осылар менде. Одан кейін shadow деген өзі бар, shadow-ды қоссасыз. И мен тағы да сарыны таңдаймын, осылай жылтырайды арқасынан. Одан кейін stroke деген бар, достар. Stroke деген соңғысы, қосасыздар, осылай болады. Одан кейін мен мына жақтан мен таңдаймын. И вот, мынандай әп әдемі біздің керемет еміз пайда болады. Одан кейін достар, мына жерде мынау в деген әріп тұр, иә, стиля деген, оны басамыз. И былай кесет жібереміз. Так, осылай зың кетеді. Так, мен кішкене кішірейтетін сияқтымын, так кішірейтеміз. И так, сәлді осылай, достар. Одан кейін мына жерде мынаны бассамыз. И потом мынау транспарент деген бар, соны бассамыз. Вообще фон мынандай болып кету керек арқасындағы. И потом мына жерде файлға ұқсаған мынаны бассасыздар, и сізде сафе ас имаджима соны басамыз. Вообще мына жерде PNG деген болу керек. Егер болмаса мына жерден былай PNG-ға қоюға болады. Сафето галерей деген болсам, сосын достар, сіздердің галерияларыңызға сохранить етіледі бұл істегендеріңіз. Одан кейін ой, ёпты, рекламасы шықпайды, неге шығады. Ну, давай и өткізе сақшы. Так, кетшік. Степ болған соң ортасына шықпайды саласыздар. Және сіздерге пиксарт керек болады. Пиксарт лайк кіреміз бізде. Так, мен осындай фон дайында қойғанмын. Яғни сіздер мысалы мына жерге жазсаңыздар болады. Ава для YouTube канала дейсіздер. Болмаса енді неден іздеуге болады? Google-дан, Chrome-дан. Мен осы жақта қарадым жаңа, қайсы видео есіме түсіп кетті.
білмеймін, так астана былай түсіп қарасаңыздар өзі болу керек. Мен тау алдым әкел, міне мынау. И потом ремикс дейміз достар. Сосын бізде мына жерде добавит фото деген бар достар. Добавит фото деген мод, былай жылжытаңыздар, міне мынау. Оны басыңыздар и жаңағы біздің жасағанымыз достар, осыны таңдаймыз. И одан кейін оны дәуіртеміз достар, просто дәуіртеміз. Так, кішкене былай кішірейтеміз. Не қазақ баласы деген осындай фон шоу керек. Одан кейін X-ті басу керек. Одан кейін. Ё-моё, так. Одан кейін. Так. Жоқ емес. Так. Йоқ, бұл да емес. Так, граница ма? Жоқ, бұл емес, достар, қазір мен есімнен шығып кетті ғой. Так, блин, қаяққа кетіп қалады осыны кезде. Общем. Так, осылай істейміз, достар. Ну давай, блин, не укет вообще. Так, осылай істейміз, және мынаны what the fuck деп басшы жасамыз, болды все. Ну рекламада бірші йоп видео шығарды. Сохранить басасыздар, ол екен галереяға. Ой, блиннің рекламасы, әшейінде шықпайтын реклама. Галереяға сізділеді. Окей, мен қарасайна рекламалар уже надоял мене. Шықпайдыңызды шыға береді екен. Ортасында шығасыздар. Одан кейін мен үйреткенде достар, алдыңғы видеодағыдай өз аваларыңызға қоюға болады. Достар, қазір мен сіздерге галерияны көрсетем, бағана ақсақтан кету керек. Және біздің галериядан міне мына аватар. Енді мен ақ жақтан, мына екі жағында ақтарды нечайна істеп жүрмін. Осы міне достар, одан кейін оны менің алдыңғы видеоролигімдегідей қойып алуға болады достар. Сіздермен бірге болған мен қазақ баласы, ал ондай болса сау.